Aib, nyob zoo os, hnub no ces yuav los ua ib qho vlog qhia nej hais tias kuv kawm ntawv li cas thiab ib week ntawd kuv ua dab tsi na, ok. Qhov no yog lub week puag tas los no pib thaum lub 10 hli los, ces kuv kuj pib kawm ntawv tab tom yuav txog midterm ces kawm ntawv kawm ntawv kawm ntawv kawm ntawv tas li zov me nyuam thiab, tiam sis mas tsis txhob thaij me nyuam nej saib xwb, ok. Ces nej mus saib seb zoo cas na. Why did the Terri Schiavo case get so out of hand? What factors contributed to that? What could we do so that law, politics, morality, and religion can all work together constructively instead of pulling in all these terrible different cases? What's the best procedure to follow when there's a high-profile disagreement about what is in the best interest of a patient? Really here, it just Ok, kuv tsis tau qhia nej yog kuv tab tom yuav kawm ua nurse nyob rau lub ib hlis 2023 no yom. Ces hoob es kuv tab tom kawm ntawm no ces nws yog ib hoob es ethics no na, nws kawm txog yam uas koj ua yog thiab tsis yog, tej yam uas koj xoom khuam ua los koj tsis ua. Es yog koj yog ib tug nurse es koj tsev neeg muaj mob thiab lwm tus tsev neeg muaj mob es koj yuav pab leej twg, koj yuav pab tus yuav tuag los koj yuav pab tus yuav ciaj los yog koj yuav tsum paub qhov tias qhov twg tsim nyog pab tshaj plaws es kom koj pab tau coob tus tshaj uas koj pab tau na yom, tsis txhob yog xiam koj lub sij hawm xwb na. Ces tag kis kuj yog ib hnub uas kuv yuav mus ntsib kuv tus doctor. Hi, so hnub no yog hnub es kuv tuaj nqa kuv cov ntawv rau doctor sign cov ntawv es ib yam li koj yuav tsum tau txhaj tshuaj ua ntej tag mas lawv thiaj li kam koj mus hauj lwm tom lawv lub clinical na yom. Ces kuv tseem tuaj ntawm kuv tus doctor ces nqa kuv cov ntaub ntawv pem rau nws sign tag ces thaum twg nws sign tag tias kuv tshaj tsawg koob tshuaj like TB, phab nyab vas nas lub los phab nyab ntau ntau yam kawg li na yom, tim no lawv require kom txhaj tshuaj. Ces kuv nqa pem rau kuv tus doctor sign tag ces nws mam hu kom kuv tuaj nqa kuv cov ntaub ntawv ces nqa tag kuv mam li upload rau hauv lub website uas lawv nij mus rau tom peb lub school na yom. Ok, see you. Tom qab kuv muab kuv cov ntaub ntawv rau kuv cov doctor tag lawm ces kuv kuj tawm los tom tab laj los yuav txiv hmab txiv ntoo pem noj ib week yom. Ib week ces kuv kuj tawm tab laj ib zaug, tej thaum kuj mus ob zaug, tej thaum kuj mus peb zaug, tiam sis mas nyob ntawm lub caij xwb na yom. Thaum twg mis tas ces kuv kuj mus nqa hos tej thaum kuj yog pem yuav txiv hmab txiv ntoo rau kuv tus thaub nws, kuv tus txiv nws mus hauj lwm na yom. Ces nws nyiam noj txiv kab ntxwv ho kuv ces kuv yuav apple thiab kuv yuav avocado los. Ub no kuv nyiam noj avocado yom, ces tab sis kuv tus baby nws kuj nyiam noj apple thiab nyiam noj raspberry thiab, ces qhov no yog qhov kuv tab tom xaiv apple rau nws na. Cov no nws yog ib co apple es nws crunchy kawg li, lawv hu ua kop kop no na yom. Ces noj cov apple no es lawv tias apple a day keep doctor away no ces yog yus ntawd na. Ces tam sim no kuv tab tom los nqa kuv cov avocado lawm yom. Kuv mas kuv nyiam noj avocado thaum sawv ntxov, avocado ntxuag toast na, ces nws ua rau kuv healthy kawg li. I mean, yeah, so nws keep koj low blood pressure thiab nws muaj protein thiab. Ho qhov no yog qhov croissant, kuv tus baby girl nws nyiam nyiam noj khoj noom croissant yom. Ces kuv tab tom los nrhiav kuv cov khoj noom bread lawm na. Kuv nyiam noj cov whole wheat na, nws yog cov 100% lawv muab wheat ua, lawv tsis yog muab peeb khaum ua no yom, cov peeb dawb dawb ua los yog white flour, ces cov ntawd kuv tsis tshua nyiam rau qhov tias nws noj ces nws ua rau koj rog xwb, nws tsis ua rau koj healthy na. So I just try to maintain healthy life while taking care of my three kids and have school. Ces tam sim no tab tom los tom zone uas tsis tshua healthy lawm. Ok, hais tag hais dua, qhov no yog qhov kuv los xaiv ib co pizza rau kuv tus me ntxhais na yom, rau qhov tias kuv tus ntxhais hlob nws nyiam noj pizza pepperoni, ces kuv nqa qho pizza rau nws thiab. And then kuv tseem yuav pem yuav ib qho, wait, what else do I need? I'm trying to looking. Ces tsis pom ne, kuv nrhiav ib qho waffle rau kuv tus baby girl na, cause nws nyiam nyiam noj waffle na. Ces kuv tseem nrhiav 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 waffle, cas tsis txawj txog li. Ib pliag pom ces kuv mam cut lawm. Ces qhov no kuj yog qhov thaum kuv tuaj tom grocery os yom, ces ib pliag kuv tseem pem ncig tom no dua thiab. Tom qab kuv yuav tau ib co khoom noj tag lawm ces kuv tseem yuav los nrhiav es yuav ib co baby food thiab yuav ib co dej, baby water rau kuv cov baby na yom, rau qhov tias tim no mas lawv muaj ib co special dej es muab rau koj tov rau koj tus me nyuam xyaw cov mis rau nws haus na, rau qhov cov dej ntawd nws muaj cov calcium es pab tau kom koj tus me nyuam nws cov kaus hniav tuaj es txhob muaj kab noj thiab los yog hais tias ua kom nws cov pob txha ntawd lawv hu kheem heev no na yom, healthy gum no na. Ces cov no yog cov xub npub, kuv twb nqa tau ib qho rau kuv tus baby girl lawm thiab. Ces kuv tseem yuav los nqa ib co lawv hu ua baby food na yom, ces lawv muaj ib co txiv hmab txiv ntoo lawv muab zom rau ntawm lub, nej pom lub jar me me ntawd na. Ces yog cov txiv hmab txiv ntoo lawv muab zom tau lawm ces koj nqa mus pub koj tus me nyuam under, I mean, 6 hli above yom, 6 hli nce mus ces koj pub rau lawv noj na. Cov kuv hais ces yog cov me me poom me me nyob ntawm no na yom, ok, cov no na yom, ces yog cov poom ntawd. Tag ces kuv kuj los nrhiav pom kuv cov dej nyob pem no thiab, ces kuv nqa ob peb taub dej pais. Tag ntawd ces kuv mam li pais check out, them nyiaj tag ces kuv mam li mus tom tsheb, and then kuv mam mus tsev, mus tsev ces mus kawm ntawv dua xwb lauj, yay. Ok, qhov no ces twb yog kuv check out los lawm yom, ces kuv tseem thau kuv cov khoom tawm los cia hauv tsheb, tej me car seat mas puv nkaus li lawm. Ces cov no yog cov dej thiab tej yam uas kuv yuav los ntawd. Ces thau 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 thau, sab kawg os, tuaj tab laj mas koj txhob xav tias yus mas nws tau zoo tuaj shopping, tsis yog li os, tuaj nqa khoom hnyav hnyav. Yus tuaj yus thiaj paub yuav txhij na, yus txib kom txiv neej tuaj ces tej thaum lawv kuj yuav tsis txhij thiab ces yus ua niam ces yus tuaj yuav yus thiaj li. Ces qhov no kuv kuj muab tsaws tsaws rau saum tsheb tag, tsaws tag lawm ces thau lub los rov qab coj mus cia yom. Thau lub los coj mus cia tag lawm ces mam li caij tsheb los tsev. Los txog tsev ces rov qab los pib kuv lub neej kawm ntawv dua thiab zov me nyuam thiab ua zaub mov noj dua na. Bye bye, sib ntsib tom tsev os. Rov qab los kawm ntawv dua na. Yus lub neej mas ua lub neej caum kev npau suav xwb lawm. Xav kawm ntawv tsuag tsuag kom tiav yus thiaj tau mus thooj thiaj, yus thiaj muaj ib txoj hauj lwm khov kho ua. Nyob tim Nplog teb yus yeej kawm kawm ntawv thiab mas tiam sis mas ib yam yus tsis muaj chance tau kawm ntawv siab na. Vim tias yus yuav txiv lawm thiab yus tuaj txog tim no lawm ces yus yuav tsum tau rau siab kawm ntawv. Lav thaj npas lawv twb pab yus thiab na, ces tsij rau siab kawm ntawv kom cuag yus lub me hom phiaj. Kuv lub hom phiaj mas kuv xav kom kuv kawm tiav los ua ib tug nurse es inspire peb cov Hmoob uas tuaj tim Nplog teb tuaj, kom peb cov poj niam na yuav tsum rau siab mus kawm ntawv es nyob tim no kev kawm nws tsis cam kam koj lub hnub nyoog, tsis cam kam tias koj yog poj niam txiv neej na. Ces rau rau siab kawm ntawv na lawm. Hnub no ces kuv yuav muab kuv tej me homework ua kom tiav kom tag vim tias tag kis peb yuav mus thaij duab ua si thiab as thiv hnab los hnub Tuesday na kuv yuav mus ua first orientation thiab ces ua tsuag tsuag kom tiav na, sib ntsib os. Hi, hnub no peb tuaj thaij duab ua si na. Cov no yog peb cov niam hlob niam ntxawm lawv hnav khaub ncaws zom zaws na. Ok, so no yog the third outfit no na. Hnav nrog lub tsho dawb es ntev tiaj ntev ntev. Hnub no ces yog hnub October 11, yog hnub Tuesday uas peb muaj first orientation tom kuv lub nursing school yom. Hnub no ces lawv yuav go over hais tias lawv kom peb kawm li cas, peb yuav tau take hoob twg thiab hoob twg thaum spring. Tsis tas ntawd lawv yuav qhia peb txog cov nqi kawm ntawv thiab qhia peb txog lub sij hawm kawm ntawv thaum exam los yog yus need kev pab koj need neeg zov me nyuam los koj yuav tsum tau nrhiav ze no ua ntej thaum koj muaj class na yom. Rau qhov koj kawm ua nurse mas lawv tsis care tias lwm hnub es koj yuav hais tias koj tus me nyuam tsis xis neej hnub no koj tsis tuaj, lawv tsis care na. Lawv tsuas yog hais tias ok, hnub no muaj exam ces exam, hnub no muaj clinical ces clinical xwb na. Lawv yeej muaj ntsis nruj zog rau cov regular school yom. Ces yus kuj ntshai ntshai kawg li thiab tab sis mas mam li kawm seb zoo li cas. Ces lub school ntawd nyob deb kuv kom yog 36 nas this diam lawm, es mam li mus seb zoo cas npaj tsuag tsuag tso es kuv mam li mus na. Ok, ces tom qab tha cream tag lawm ces kuv kuj tuaj txog tom kuv lub school thiab. Yay, kuv tsis tau lig na, ok, tuaj tau on time kiag xwb. Ces peb hoob tag nrho muaj 52 leej xwb no, tab sis nyob hauv muaj peb leej thiaj yog Hmoob xwb, muaj ib tug poj niam Hmoob thiab muaj ib tug txiv neej Hmoob thiab. Ces thaum tav su ces lawv kuj so nice, lawv ua pizza rau peb noj. Ib pliag kuv mam coj nej mus tour kuv lub school na. Lawv ua pizza rau peb noj thiab. Hnub no peb yuav muaj sim khaub ncaws scrub thaum peb hnav mus tom hoob mom thiab tham txog hais tias yuav kawm ntawv li cas, lawv xav kom peb kawm kom tau, lawv yuav pab peb dab tsi na yom. Ces qhov no yog peb lub school na, nws pom view thiab nws dav dav, nws zoo nkauj, very nice and clean li os lawv. I'm so happy to be here. Ok, tam sim no peb break time na, noj su tas lawm yom, ces break time. Ok, tom qab sim khaub ncaws scrub tag lawm ces peb kuj los thaij duab ua student ID card na yom. Rau qhov tias ib tug student koj yuav tsum muaj koj daim card ntawd tag ntawd mas lwm hnub peb tau peb cov khaub ncaws scrub hnav tom hoob mom tag mas peb tseem tau thaij daim duab nrog hais tias peb yog student ID no thiab yom. Ces peb muaj ob daim. Kuv cov peb qhov meeting tas lawm ces kuv tab tom yuav pais tsev na, ok. It was good. Tab sis mas ntxim li ncauj kawg li na. Peb mam saib seb kuv ho yuav kawm li cas, kuv mam thaij duab rau nej saib dua no, ok. Ua tsaug nej pab saib kuv qhov video, sib ntsib dua.